Serhen friwch ben, serhen o'r hyrhaid disglair wen, hon fi'n arwain doethion dri dros yr anialwch tywyll di. Weli di'r golhau dros y byd, henon disgleirion dair o hyd. Hwn yw y golhau welwyd gynt, gan y bugeiliaid ar ei hynt. Glywyd i'r neges yn y gwynt, heddiw'n cyhoeddi megis cynt, gan